reka dusimbira ariya kwa Bizimana Abubakar Karum Satbi Satura Mabafre n'amabuye The Empire. Nyuma yaho ari mu gacerere kadasanzwe ku munsi w'Imana tagaragaye kuri stage muri Dunda na Buja FM. Satbi mukanya aragira ico abivuzeko, ariko abantu bumve yuko Satbi yari ahari, ego yanashitse hakiri kare, aza ari kumwe n'abadanseri beza, aza biteguye kabisa. Satbi ubona neza yuko Israel yari tayari gutanga performance imeze neza. Ngira uravyibuka ejo na hirya yejo twamye turavuga yuko nimba hari abantu bakwiye guha respect none umuririmbyi yitwa Bizimana Abubakar Karum. Ego cha Satbi turavuga duti iyaba Satbi ari wundi hajya hari kuba akavuyo, ariko Satbi kubera ari professionnel azi ico yifuza gushikako, urabona yuko Satbi yaratuje abakunzi y'umuziki nabo nyene baratuza. Turi kumwe na Bizimana Abubakar Karum. Satbi ku murongo wa telefone. Israel mutuzane. Allo Satbi. Oui, mahoro cyane Israel, mahoro cyane Ami Pro. Mahoro neza, umeze neza Gasati? Ni sawa cyane. Yes, imbere yuko tunakubaza icyatumye tuguhamagara, reka tubande tugukeze ku ndirimbo yitwa Je vais bien. Namye ndaraba ku ma platform asanzwe adandaza umuziki, turacafatika ibibanza vya mbere gusumba n'abanyamahanga. Biravuga iki kuri Satbi ariko biratanga icizere ikiye ku muziki w'u Burundi? Reka duhere ngaho bro. Duhere ngaho murabizi canke bamwe bashaka kuba batabizi. Muri sijya mbuga baje baririmbyi bo hanze bamabara ari bo ba mbere mu Burundi. Aha bijya mubibonye ni kurishe ku ruhande rw'igihugu cy'u Burundi izumvirizwa cyane, ariko bo bama bari imbere buri munsi nibo bama bafata ikibazo cya mbere cya kabiri cya gatatu. Ni gake cyane umuziki w'u Burundi uja harya. Rero ni bivuga yuko tugomba kwisubiza ibyacu, kandi urugamba twambariye urugamba ndashobora gutsinda jenyine canke turi babiri ahubwo turi benshi. Kind of music iriko irahinduka, music industry abantu bariko bashaka ibindi bintu, izindi sound. Rero abaririmbyi dukorere hamwe turondere sound ishaka kutushakana hanze, nicyo kintu novuga. Kandi inyungu nuko umuziki wacu uriko urajabuka ku rwego rushimishije. Ubona indirimbo hano mu Burundi yoyo bayakiriye gute kuva usora indirimbo imeze neza yitwa Je vais bien? Feedback irarengeye ko navyiteze. Umva je ko amapiano sinahora ndayemera cyane gose kabisa. Ariko nazaza yo abantu benshi bakunda, kandi ugiye kuraba feedback mu commentaire hose indirimbo yakunzwe cyane. Shobora kuvuga ko ari ikunzwe cyane muri kino gihe. Nzoba nibeshye. Indirimbo shasha. Yeah. Yes, Sat, reka tugaruke ku giteramo ca Dunda. Buja FM itegura igiteramo cyo guhimbaza imyaka 10 hariya kuri lycée SOS hari ku munsi w'Imana. Twamye turabivuga, tumaze iminsi tubivuga yuko urume barindi bategezwa kuririmba waraje uberewe uri kumwe n'abadanseur. Dépenses zari nyinshi nkuko je na mugenzi wanje Israel twagiye turabivuga. Israel we yaravuze ati naranabonye n'ivyo baje bazanye vy'ukuri. Performance ya mbere yari kwitwa performance nziza yari kubiya Satbi, ariko kumvo statuvuye ko twebwe nka Buja FM nivyakunze yuko Sat aduga kuri stage. Wavyakiriye gute? Ubwirika abakunzi bawe ariko kandi usabika aba artiste bagenzi bawe? Umuntu afite experience uko nabifashe ko navyakiriye biratandukanye nuko nari kubifata mu myaka 5 heze. I understand no bayakoze byose ngo bigende kujya ndishuwa yuko mu myaka 5 azo afite experience atazobikora kuriya. So Ami Pro numva inkuru nyinshi nazo navyo nabonye, numva abantu barashwanye, numva abantu baragizene, ariko ni ibintu bisanzwe kuri nje. Ahubwo ikintu novuga cyane abafana banje barayibonye, niho mpagaze ku bafana banje barayibonye ko atari je nabishatse, nari nje namariye ko kweri ariko basho idasanzwe nkuko
Yes, Sat, natwe dufata umwanya tugushimire. Warakoze kandi Imana ibandanye guhezagira. Warabanye natwe kuva ku ntango ndetse na nuno munsi. Ariko akabazo nagenda kubaze karavuga gati uri mu artiste amaze imyaka irenga kuri 20 canke 15 irenga mu muziki. Hari byinshi umaze kubona, umaze kurira ama stage n'ama stage. Iyo umuririmbyi umuhaye umwanya wo ku performinga kubera iki ari abaririmbyi babifuza kurenza cyangwa ngo baririmbe indirimbo zirengeye zo bababwiye ni iyo professionalisme cyangwa no kudatahura ibyo tuba turimo ku ruhande rwanjye sino randira cyane ariko urashobora kwiyumvira umuntu aguhaye akazi ati ubaka inzu hama akubwira ati ndaguhemba 100 hama wigejeje hagati akubwira ati 100 ndabiguha ariko we ntacyo bireke niyo ukomeza uvuga ati ngo ndakomeza nkora maka atarusha yaguhaye timing ni ikintu cya mbere timing is what muri business timing ni respect ya organizer w'ikintu icyo ari cyo cyose mu gihe mufitanye amasezerano party A na party B urakora iki naje nkora iki jewe mbwiye naho nari wari mpangiye gukurira indirimbo zitatu ukambwira ati ririmba imwe ni inyungu kuri nje suruhombo kuko umugabonije akazi ariko amasezerano hagoma ari yandi nyene rero umaze gukorana n'amashirahamwe nka Brarudi Union European amashirahamwe akomakomeye ba respecting a time utegerezwa kuba uzi timing cyari cyo kandi icyo kintu kubaririmbyi namaze kubona ko kibuze kumenya timing y'umuntu ikintu nta mutaye bagishizemo ikintu waje bagutumiye amasezerano mwagiranye bayakwijije kuko to kwiza yabo je no hano abaririmbyi kwifunga basi tuvuge kwifunga basi umufana yumvise ko waririye kuririmba iminota myinshi ntabwo aguha agaciro tuva nta gaciro aguha avuga tujya mu rukomera cyahamiye ariko twifuza abafana batwubaha twifuza abafana batwubaha kandi bamenye ko umuririmbyi atari wa muntu iyo bavuze ko umuririmbyi ari umumaraya umwari umugeni iyo bagire kuvuga yuko ari umumiliyoneri c'est ça but ibintu byari live live baravyumvise bon nibaza yuko arakaciyemo ibi byabaye no mwaka myaka 5 nanje byarambaye ko I don't have to worry wari we wese ariko timing tu urabona Frank abana abo Frank abasani tuzobatumiye ngira dukunda tuzomwitisha pressure turategura ibintu byiza umwaka wa kabiri abavuga ati njyewe nderura umuziki ndabaye televiziyo ndabaye radio ndabaye ikintu cyose gituma umuziki utera imbere ama twe twamutera pressure my brother kaja bikaba ibintu birebire tiwa rero abaririmbyi kuraba tukisubirako aba investisseur tukabubahira n'akazi kabo n'imitahe baba bashize mu kazi kabo thank you so much. Yes, merci beaucoup Sadbi ariko kandi hari ubwira n'ubukerebutsi werekanye ubuseriye budasanzwe gushika kare uberewe warerekanye ubushinga ntahe ku buryo n'abavyeyi bari hajya abantu bari hajya baravuga bati nukuri Sadbi satura amabafre n'amabuye discipline yerekanye ko hariya kuri lycée SOS urukundo yatweretse ntituzofata ugwibagiye mbega kubgawe nawo ubabwira iki Sadbi ni ikintu cya mbere nibuka ko na Nevise yuko umufana ambona ku buryo agira ishavu ashata ishavu ku bantu tuva nibona uko byagenze nafashe ndinyegeza ndaca ahantu nshika mu modoka kugira ngo umufana ntiyumve ishavu icyo kintu nicyo kintu cyane nibaza yuko cyankijije nanje gikiza na byinshi cyane gose so rero kuba nokiza bene wacu ikintu cyo no kuri ikintu cyo nkiza higakiza abantu bari baje kudushigikira no kuturaba nejo tuzobakenera nibaza yuko ari ikintu byumvikana kuba bo bishima nanje nkaba ndabashimiye tu kuba baraje kuba bari hanga
bihanganye ntaririmbye ntibagire induru kuba baraje no gushikira abaririmbyi bose b'abarundi nibaza yuko uko biri kose abaririmbyi bacu batanze umunezero ukwiriye icyo uwo munsi bigaragare yuko naho ntaririmbye umunezero igice runaka wari ukwiye. Thank you so much. Asante sana ariko kandi Jove bien bagiye kuyibona ryari muri performance bari bayikaniye sana abantu benshi bambira ati bikora concert kwawe no musi je birazimvye ntibiragoye gusugira ngo social kubona satbi no gutegura concert ni mitahe myinshi ma company vuba turaza kuzunguruka turabe ko twakora ikintu kimwe cyiza inyuma iyi projet ama Abuja Piano because ndashaka gukora ama collabos hirya nino amanze ndabikorera show swat muri December swat muri October inshallah duzengeranire n'ibintu bikaze byinshi biraje. God bless mwana yemwe dushigikira. Merci beaucoup. Murakoze cyane. Asante. Asante sana. Israel ati abaririmbyi nabwira twisubireko nabwira ikintu Israel ati ivyo nanje byaranshikiye mu myaka 5 iheze ati mutaona ngo muriko murakura nabwira ikintu Israel kuba mature ntibisaba imyaka kuba mature ntibisaba uburambe mu kazi kuba mature bigusaba kumenya icuri ico yifuza gushikako nica abantu bakubonako uratahura kabisa. Ninde muntu yarazi yuko Sabiyota ataririmbye abantu bagataha batekanye? Shatse kwereka ikintu kimwe, hari ikintu kinini no muzi Sadba amaze kubaka bivanye na experience amaze kugira mu muziki, bivanye n'ama show atandukanye amaze gukora, bivanye n'ama entreprise amaze gukorana nayo. Uratahura ico Kanyosha yose yari yabomotse. Sadba kubwira ati ibi bibaye byarambaye ko mu myaka 5 iheze sinari bwitaho